share ke channel teman aku dengan cara like, komen, dan subscribe channelnya Sekehe Jaoq. Dan jangan lupa share ke seluruh sosial media Anda. Iya dewek titiang hanya rios. Unang solahing lampah dewek titiang dukin wengi. Sadurung dewek titiang mangkat nuben paseban Prabu. Tengah rikalane wong kang ujan kang kening riri. Kita ketung pangastring Sang Hyang Maha Tunggal. Gagas-gagas sajeroning kapti ngenes teteguhan otok geni kang paling jero. Yen mabrang sajeroning werdaya. Nanging sampun dewek titiang ulih amiarsi sakatahing pangandika-pangandika raga ingandika sane wau. Nagata wimbuh kasudarman kaprasasta tur kawadaya raga ingandika niskara kalitang adila. Tatanana kasumaktika agengipun. Hinggane dewek titiang miwah para suba manggala sraya ngaturaken piatur pangupasana brata suwun kang inggih. Tur malih ingkang datan kalupian malih. Moga-mogi krama adat ingkang titiang ngiring sareng sami pahargyan ring dina puniki purun bisa andarbe agung piguna agung barkah. Tur malih moga-mogi krama adat puniki bisa nunggil kalih keluargi kang marbeda, yaiku keluargi Lombok Putraja lan keluargi Jawi. Tur malih moga-mogi krama adat puniki bisa tinulis dadi amal ibadah antuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dane agung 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 aluhur titiang suprapta wabakta brana suci. Moga-mogi bisa katerima. Sedih dane agung pangarsa wacana, wantah puniki kang bisa katur, dewek titiang ngantos, tur malih nglungsur pangandika dawuh. Singgih dening sane mangkin mangdane datan kabaos kabuatan sepalih, pandewek titiang pacang anyobi nyoba ngaturaken satunggaling pupuh, muga-mugi bisa wonten tujuan. Daweg mawon. Puji suci Asmaning Allah ingkang Maha Luwih. Ingkang sareng andaping gati dewek titiang angering sareng sami pacang ngangguring piatur puji lan puji syukur sane mantuk maring Allah ingkang Maha Agung aluh rawuh. Ingkang dewek titiang miwah sami kang malinggih malungguh lumaksana kahanan mriki. Sampun sumerang pamiarsa punang rejan. Parwaka cacah-cacahing pupuh pasemunan ragadan. Hai, andatan kirang patitis pinarka titiang sampun ancucu wida sesengkang pulih aglaring paseban pranaya krama luhung.